Moie Kanner, hei ass d'Laura. Erënnert dir iech nach un de Kolibri Kolibra, dat Buch wou den Här Henki Penki lauter Geschichten aus der ganzer Welt vu Kanner erzielt kritt? Ma aus deem Buch hunn ech iech haut nach eng Geschicht matbruecht. Dat ass eng Geschicht aus Afrika an si heescht Firwat de Kolibri de Kinnek vun den Déieren ass. De Léiw, den ale Kinnek vun den Déieren, ass gestuerwen. All d'Déiere versammele sech am Bësch, fir en neie Kinnek ze wielen. Déi stäerksten a gréissten Déiere bretze sech mat hirer Kraaft. Ech ka mat mengem Rüssel déi déckste Beem ausrappen, rifft den Elefant. Wat ass dat da schonn? rifft den Tiger. Mat mengen Tatzen kann ech souguer en Elefant op de Buedem werfen. Wann dir gär e staarke Kinnek hätt, da wielt mech! Lues, lues! rifft d'Nashorn. Ech si méi staark wéi dee Wiermche vun Tiger. Den Tiger ass ee Bretzert. Ech hu schonn op d'mannst 100 Tigeren op mäin Har geholl. Dat stäerksten Déier sinn ech, léif Frënn. Maacht mech zu ärem Kinnek. Zwar bewonnere vill Déieren d'Nashorn, well et sou grouss a sou staark ass, mee et ass zimmlech onbeléift am Bësch. D'Déiere wëllen et net als Kinnek. Rose geet d'Nashorn senger Wee. Hei dauschen d'Flilleke vum Adler, deen iwwer all déi aner Déieren ewechflitt. Ech sinn net nëmme staark, rifft den Adler, ech kann och fléien. Dofir maachen ech iech e Virschlag. Kommt, mir maachen dat Déier zum Kinnek, dat am allerhéchsten erop an d'Loft klamme kann. Dat gefält deenen aneren Déieren. Begeeschtert ruffe se, Den Adler flitt am héchsten! Vive de Kinnek! Hien ass eisen neie Kinnek! Vive! D'Déiere sinn nach am Gaang, dem Adler ze gratuléieren. Hei flitt dee klenge Kolibri bei de Kinnekstroun a seet zum Adler, Du hues elo grad gesot, dee soll Kinnek ginn, deen am allerhéchsten an d'Loft klamme kann. Richteg, seet den Adler, dat hunn ech gesot. Da beweis eis emol, dass du wierklech am beschte fléie kanns, seet de Kolibri. Dann eréischt bass du eise Kinnek. Léif Frënn, laacht den Adler, de Kolibri mengt, hie kéint méi héich fléie wéi ech. Wann dat wouer ass, dann däerf hien och Kinnek ginn. Den Elefant an de Krokodil, den Tiger an de Leopard, den Hues an d'Schildkröt an all déi aner Déiere laache sech futti iwwer de Kolibri. Elo muss du mam Adler ëm d'Wett fléien, Kolibri, ruffe si. Ech si prett, piipst de Kolibri. Wou fléie mer fort? Vun där Kokospalm do iwwer, seet den Adler a flitt scho vir. Dee raffinéierte Kolibri sëtzt sech op den Aascht genee iwwer dem Kapp vum Adler. Den Hues gëtt d'Zeechen. Lass! Fléien! rifft hien. Séier spréngt de Kolibri op de Réck vum Adler a klëmmt mat him héich erop an d'Loft. D'Déieren, déi ënnen um Buedem nokucken, gesinn nëmmen den Adler. Eent seet zum aneren, De Kolibri muss jo nach vill méi héich fléie wéi den Adler, soss kéinte mer hie jo gesinn. Den Adler flitt ëmmer méi héich, ëmmer nach e Stéck weider an den Himmel, poulriicht op d'Sonn duer. A well hien de Kolibri net gesäit an net héiert, mengt hien, dee klenge Villchen hätt scho laang d'Schlappe verluer. Bestëmmt sëtzt de Kolibri nach ëmmer op der Palm an ass mol keng 3 Meter héich geflunn, laacht den Adler fir sech. Da probéiert hien, nach vill méi héich an dee bloen Himmel eropzeklammen. Well hien ëmmer méi no bei d'Sonn kënnt, gëtt et him op eemol schrecklech waarm. Hie rifft erféiert, Wann ech nach méi héich fléien, verbrennen ech! Ech muss nees erof op de Buedem! Wéi de Kolibri op dem Adler sengem Réck dat héiert, hieft hie sech frësch a liicht aus senger Stopp a piipst vun uewen erof, Gleefs du elo nach ëmmer, Adler, dass du am allerhéchste fléie kanns? Den Adler mengt, hie giff net richteg héieren, wéi iwwert him dem Kolibri seng Stëmmche piipst. Mat senger leschter Kraaft probéiert den Adler, de Kolibri erëmzekréien. Awer hie packt et net méi. Dee klenge Kolibri huet nach all seng Kraaft, well hie jo virdrun um Adler sengem Réck gerascht huet. Plomps! fält den Adler vum Himmel a lant doudmidd op der Kokospalm. All d'Déieren hu gespaant nogekuckt, wéi de Kolibri an den Adler uewen um Himmel ëm d'Wett geflu sinn. Alleguer hu se materlieft, wéi de Kolibri gewonnen huet. Dee staarken, groussen Adler kritt nëmme Laachen ze héieren. D'Déiere man de Geck mat him. Awer wéi de Kolibri op der Kokospalm lant, ruffe se begeeschtert, Du bass eisen neie Kinnek, Kolibri! Vive de Kinnek! Wéi de Kolibri op de Kinnekstroun flitt, seet eng duuss Stëmmchen, Gutt gemaach, mäi Léiwen! Et ass d'Kolibra, dem Kolibri seng Fra. Um Troun ass Plaz fir eis zwee, laacht de Kolibri an d'Déiere klappen all an d'Hänn. Sou Kanner, dass de Kolibri de Kinnek vun den Déieren ass, dat huet iech déi heite Geschicht geléiert. Mee sidd dir eigentlech domadder averstanen? Wat mengt dir, ween ass dee richtege Kinnek vun den Déieren a firwat eigentlech? Wann der wëllt, kënnt der eis jo gären e Bild molen oder och eppes bastelen, mir freeën eis drop.